Korelilerin öksürük başta olmak üzere soğuk algınlığı, nezle ve burun akmasına iyi gelen sarımsağı baş parmağınıza sarma yöntemi. Kore'de Sufok adı verilen bu yöntem, sıklıkla soğuk algınlığı, öksürük ve grip şikayetleri için kullanılıyor. Kadınlar için sahil, erkekler için sol el baş parmakta yapılmalıdır. Baş parmağa sarılan sarımsaklar elde 8 saat kalmalıdır. Lütfen dikkat edin, sarımsak yakıcı olduğundan çocuklarda ve cildi hassas olanlarda kullanılmamalıdır. Alerjisi olanlar gündüz 2 saat uygulayıp daha sonra gece uygulasınlar.